Piyaṃ pāpaggahantaṃ antaguṇaṃ utariyaṃ karīsaṃ pittaṃ sebhaṃ pubbo lohitaṃsedo medo hatthu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttā matthake matthaluṅganti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utupaरिkkhayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ cīvaraṃ tathūpapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ piṇḍapāto balūkapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ senāsanaṃ tathūpapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tathūpapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyanti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīva Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavidossanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Ime, bhikkhave, dhammā pāpacittenābhinnā paccavekkhitabba. Katame tassamevanniyaṃ? Ajjo bhagavoti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Parapaṭipattā me jīvikāti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Añño me attabhū karaṇīyoti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi ca kho me attā sīlato na upavaдаtīti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi ca kho maṃ anuvijja viññū sabrahmacārī sīlato na upavadantīti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Sabbehi me iyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kammassa bhogi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo, yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Katambhūtassa me rattiṃ divā viddhi patantīti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi ca kho ahaṃ suññāgāre abhiramāmīti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi ca kho me uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso adhigato, sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārīhi buddho na maṃ upavessāmīti pāpacitena abhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Ime kho bhikkhave dasa dhammā pāpacitena abhinnā paccavekkhitabbaṃ. Bahutāpako bhavati vippamutto, cha taṇṭarā bahūnaṃ upajīvanti. Yo migadānatūpaṭiyaññañca janapadaññāti nikkame rājadhāni, yo sabbattha pūjito hoti yo migadānatūpaṭiṇā corāpasahadinādimaññeti khattiyo. Sabbe amite tarati yo migadānatūpaṭi aggutto sakalaṃ eti apāyapaṭinandito. Ñātīnaṃ uttamo hoti yo migadānatūpaṭi saṅkatvā saṅkato hoti garu hoti sadāravo vannakittipado hoti yo migadānatūpaṭi pūjako labhate pūjaṃ vandako paṭivandanaṃ yaso kittiñca pappoti yo migadānatūpaṭi aggi yathā pajjalati devatā virocati siriyā ācayito hoti yo migadānatūpaṭi gāvo tassa pajāya jīvite vuṭṭhaṃ viruḷhati buddhānaṃ paramassa natthi yo migadānatūpaṭi taritto pāpadāto vā rogāto patito naro chuto patiṭṭhaṃ tarati yo migadānatūpaṭi viruḷhamūlasaṇṭhānaññiko namiva māruto amitānaṃ pasahanti yo migadānatūpaṭīti. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivatte rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Avero abyāpajjho anīgho sukhī attānaṃ pariharati. Sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. Sabbe sattā sabbasampattito mā vigacchantu. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissantīti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā gā dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Uḷapālasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, uḷapālasmiṃ pha dhammetaṃ, uḷapālasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ pha dhammetaṃ, āganerasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, dakkhiṇarasmiṃ pha dhammetaṃ, dakkhiṇarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ pha dhammetaṃ, horadīrasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, pacchimarasmiṃ pha dhammetaṃ, pacchimarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Bāyabbarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, bāyabbarasmiṃ pha dhammetaṃ, bāyabbarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Udarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, udarasmiṃ pha dhammetaṃ, udarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, isānarasmiṃ pha dhammetaṃ, isānarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Ākāsa Ākāsarasmiṃ va buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ va dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ va saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya sabba เคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ va buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ va dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ va saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya sabba เคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu.